Do you want the meetings? Do you want a dungeon kinet? Do you all the club young tid? A fem Nefyn, sy'n led I fama. Sut oedd y deg mlynedd yn ôl? Sy'n led fi fam o deg blwyddyn arall? Sut dredi I heddiw? Ydy fama rhyw peth I chi ag ydio I fi? Y rhai ohonom wedi cerdded trwy dwy drech yma, gan o ddweithio. Falla bod rhai ohonom y tro gyntaf heno. Mae'n lefydd cydd Nefyn, weithiau da ni'n sylwi, weithiau da ni'n anwybyddus. Heno, da ni isio chi I ddod I brofi ein fersiwn ni. Gweld Nefyn drwy lygaid ni a gwrando ar beth ganddo ni I ddweud. Mi fyddwn i'n dar daith dywys arferol ac yn holi cwestiynau, yn eich gwahodd I wrando'r dracu sain, gwylio darnau o ffilm, edrych ar ffotograffi, gwrando a darllen darnau o sgwennu, y cwbod I greu gyda ni. Dwi'n mynd I parc, cerad yn slo, pasio'r swamp. Dwi'n cysgu llyfr yn o'r o gadael, strwm yn mynd o'r fyrno. Ar y flaen, y fyrastro wedi cael ei fel neis, so ddim oedd, so plan ddim yn gael ddod I fewn oedd rhaid cloi ar y giat o bob ddim. Ac ofn eisiau gwneud rhywbeth i'r plant I cael hwyr, so mae wedi tynnu'r glo off y giat. So rhywbeth mae plant I cael ei chwarae fewn. Bildio tŵr wedyn, pa ma'n y busnes penwau cyffrynu, oedd yn chwildro, oedd yn bwmni, oedd yn gwneud. Ac mae rhai pobl yn cwyno am bocsys MFC y canio ar baco, bod yn lico... Let's go! Let's go!